sæl og þakk ykkur kjærlega fyrir að draga mig út í þetta yndislega vorveður á hjóli. Það er ekki öllum gefið en það hefur þessum hópið tekist. Ég get tekið undir með pönnubirnum. Ég er ekki mikið hjólreiða maður nema þar sem að er svona slétt og greiðfært og þess vegna fagna ég mjög þessum áformum borgarinnar um aukningu á hjólreiðastígu. Það hefur orðið mikil vitundavakning og ég vil leyfa mér að þakka áhugamönnum hjólreiðar allt þeirra starf, allt þeirra kynningarstarf og ISÍ auðvitað líka. Þetta ber mikinn árangur, það er svo gott að fara út og fá loft í lungun og koma blóðinu á hreyfingu og það er ekkert einfaldara heldur en að til þess að auka hreyfingu í daglega lífinu, heldur en einmitt að hjóla á milli staða og þá á milli vinnunar og heimilis. Og ég hef einsett mér að reyna að taka þátt í þessu átaki og vona að það gerir sem flestir, allavega í mínu ráðuneyti og víðar. Við langar til þess að vekja athygli á því að næstkomandi mánudag þá er alþjóða hreyfidagur og það er ISÍ og lýðheilsustöð sem að munu verða með átak í kringum þann dag og vera með kynningafundi hér í Reykjavík, á Akureyri, Ísafirði og á Selfossi. Og tema þessa dags á þessu ári núna eru hjólreiðar sem samgöngutæki, samgöngu hjólreiðar. Og þar verður hægt að fræðast kosti þess fyrir umhverfið, eins og nefnt hefur verið, og fyrir brokkinn og líðanina að nota hjólið sem samgöngutæki. Eitt af því sem hefur gerst á undanförnum árum er að það er til lengur litið á þá sem að hjóla sem svona sérvitringar. Og það er meðal annars vegna þess að þeir fjölgar og fjölgar og fjölgar og leiðu að fjölga að þá eykst öryggi þeirra í umferðinni vegna þess að menn sjá þeir sem eru að aka bílunum venjast í að hafa hjólreiðamenn á götunum og þeir þar með geta þeir og bráðum geti kannski sem við gert okkur meira gildandi. En hjartanlega til hamingju með daginn og ég segi líka eins og formaður ISÍ sagði hér áðan, megi þetta verða hörð og skemmtileg keppni.